iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Hello? Hello, ni Clarice na ito'y. As Nicole, ni Clarice na ito'y. Sir Bergwensa! Imbag, tasi ka tinakasungbat iti awag ko, Clarence. Ha? Nana? Da kayo? Juan, siya. Tada iti banyo ti anak kong agdigdigos. Iso asyak ti simong ba? Apay nga imawag ka? Idin to ta imbagak mat adikan umawag apulos? Gaputa, ada na patag-unay nga ibaga kiti anak yun, Nana. Iso apa nga asiyo, ikandakam kumaiti gundaway nga agsarita. Lading itik. Ngamjak ipalubos nga agsarita kayo iti anak ko. Tama nga numaamuan ti manugang ko ti panagsarita yo katagapada. Ada lang ibagakan ko, Nana. Anya ka di ti ibagam? Ti anak yun, ti kayat ko nga muna pang ibagaak. Di ka di makawawat iti sao? Kunakmat adyak kayat nga agsarita kayo. Iso nga ibagam latan kanyak noon nyaman dayta. Agdadagsanak, Nana. Anya? Anya kumanog dadagsan ka? Makikasarkan iti nakalaam iti dayta. Ti anak yun, to'y ama. Ti sikog ko. Anya? Sakpay ti panagbaligi yun na magsina ka na kami kin Nicole. Andan na pasamag ka na kami. Sir Bergwensa. Kayat ko amamuan ti anak yun. Anak po nga na hindi pa nakalipat mi. Sakpay anak kasarda ka ni Cheryl nga asawa no. Saan amabalin amamuan na ti panagdadagsan mo? Nang nangro na iti manugang ko. Uri ka di ti panakamu ti anak yun. Tiyag na maita sa saanan. Ipainam yung kan ko no. Gaputa jak kayat asikamanan ti pakay tuunan ti imatang ti anak ko. Iso adi mo padpadasin nga ibagakin ko na ti amin. No kayat mo tinasayaan. Ni Nicole ka day, di nakasarsaritam iti cellphone itay, Clarence. Saan, Nanang? Ni Nana Amanda ngay, Nana. At niya? Isuti si mong pati ti panangawag ko. Apay nga dakan ko na ti cellphone ni Nicole. Ada ka no iti banyo ni Nicole. Isuan ni Nana Amanda ti nakaawat iti awag ko. Di ka saan mo nga rod ana ibaga ti kakaram, anak kao? Nga ibagak, Nanang. Imbagak latan ka ni Nana Amanda. Ngam di na kayat nga sarita kami kin ni Nicole. Di na kayat umamo ni Nicole. Anjat imbaga na gay, idi imbagam nga adan apo ko nakit ka. Kaslawan anyaman na kin ko na Nanang. Kan saan na kayat amamon di agasawa. Magdadagsanak. Ay, anak. Bayamon, di mo tun awakan ni Nicole. Ngam kayat ko amamon na Nanang. Uray nagsina kami at dasungsung batan na kanyak. Iso pa dasag tumanan nga awagan. Ay, anak ko. Baknang da Nicole. Agraman ti pamilya da Cheryl nga asawa da. Iso ano mabalin? Aguli magkakumalatan. Nujak maawagan ni Nicole. Tiksakto latan, Nanang. Anya? Ay, saan anak? Damagan no agapadakin ni Cheryl no agtext kakin ni Nicole. Saan mat nga mo ni Cheryl? Nga da relasyon may idi ni Nicole. Nila ang mamang natin na magsinakada kami idi. Tadi na kayat. Asyak ti para iti anak na. Oray pa, ya anak ko. Di kay madanagan, Nanang. Uray teksak ni Nicole. Saan ko nga ibagatin akan ko? Pakumustahan to lang. Hello, Cheryl? Di mat umay nagsundon ita dito opisina, sweetheart. Ayun kaya man niya. Sorry, nalipatak matan. Sikat talaga. Managlipat ka matan. Sige, umay ka nga rodan, taurayan ka na. Sige, urayan na ka rod. Umaya kong Cheryl.
Kumusta dagiti anak? Abalayan. Awan ti problema, abalayan. Nabayag mo ito na saan da nagapang agasawa. Nasayat no kasta. Kita nga ewan problema kadagiti anak ta. Tingarod nagsugpunan tarig ko siya ti pagsaritahan ta. Napintas ti anlayas ti negosyo tayo, abalayan. Iso mayat nga ipatuloy ta, ti plano apan na kay patakder, ti mo na branch ti negosyo ta. Sige. Aproba kiti pa na kay patakder, ti kauna na branch, tinegosyo tayo. Ada nag-text iti cellphone ti asawa. Sino nga taday ta? Pasakit man. Oray ka, naka-charge pa lang. Kumusta ka, Nicole? Sino dito ang nag-text? Nicole? Umay ka man ditoy? Darasam! Apa, Cheryl? Sino dito nag-text dito cellphone mo? Amang pagpakumustakan ka. Ay, diyan ka po. Diyan pa mo't nakita ti number dahita nag-text. Dito man, oh. Kitam. Sige. Ni, diyan ka muna sino ti akin number dahita. Di ka nagulpod. Ada ka di babaim? Anya? Sumbatan di sa lutsud ko. Awan. Sino nga ron dito nag-text? Imposible adi mo, mo. Talaga ajak amuno asino ti akin number dayta. Di nagpatpadasan aliputan, Nicole. Tanadakdakasak ngam ni Satanas no siyak ti malokloko. Amamukaw na'y tanak ka. Isa tinak mabaliin na pagilimutan. Nadalaki di parikot mo, iya. Tetala nga kayat mo, tagbayag di tibalay. Ti asawag, papa. Apa ay ti asawa mo? Adan sa babae na. Anya? Apa yan ako nam ti kastay, ha? Ada ngamin nag-text iti cellphone na. Kat pagpakumustahan na ti asawag. Mga ano nakiti kagayam na dahi dyan na text. Amamatan niya asawam. Ano ti barakada na iha? Panagkunak kat babae dyan nag-text kan kwa na, papa. Diyak ipalubos nga ada ka inagaw ko iti ayat ti asawag. Saan pa'y asim mangpat ni Cheryl, iho? Isungain kasukunan niyan da abalayan. Sumangpot tulad no kayat na, mama. Saan anasaya ati kasta, iho? Mama, makapasurong ti ugali ti asawa. Nakalalay nga agatap ti saan arumba. Iho, ay ayatin nakaunay di asawa. So, di mo mababalaw no, daman dagiti atap na ken ka saan amay parbag. At dalaang nang kumusta kanya kiti text at apon na mutan nga da babae. Amo na ka din ti may papankin ni Clarence. Saan, mama? Tadyak kayat abirukan na ni Clarence. Kat pagaramidan na ti saan anasayaan. Taadda ka di pailaang panagayat mo iti dati ang nobyam. Mama, amuyo mo't nga podlo nga ayatag. Ngamgapo kada kayo. Napilitan na ka ng aram ka ng asawa ki ni Cheryl. No saan mo nga inasawa ni Cheryl? Nalabit nga agpalpala matata ko maitan. Ni Cheryl ken ti pamilya na tinangalangon ti maluglugi idin a negosyo tayo. Ngamsyak ti nagsakripisyo, mama. Alright, ay ayatan nakamutunay ni Cheryl. Pudo da ita. Makonsensyak no da duma. Tadyak masupapakan tinalaos unay a panagayat na kanya. Gaputa, tiik-ikis pa ilaang tapusong kat ni Clarence. Kasta ka di, iho? Mababalaw dak ka di, mama. Ay ayatak unay ni Clarence. Awanin ni Clarence. Kat asawa mo ni Cheryl. Iso at sursurwan ko man nga ipatag. Jack madiktaran ti puso. Ni Clarence ti ayatak. Apay ama ikulkulang ka, anak ko.
Gapo ta nag-text sa akin ni Nicole, nanang. Kinamustak. Ngam saan pa yan nag-reply? Amo na ka di, asi ka di nag-text kan kwa na? Saan, nanang? Amkak nga isot pagapahanda iti asawa na. Ay, sumuulang asa na ka ari ni playan. Tadi na magayam amo asi ka di nag-text kan kwa na? Ti plano kay di na ag-reply. Ibaga kasyak ni nag-text. Anak ko, di mo ko man ribukan idang agasawa. Namrunakin ni Nicole. Dakalan to'y tiyan ko, nanang. Kaya't ko maamuan na. Nga da anak mi. Anak, imadayo tayo di lugar tayo. Gapo iti pangtakan ka iti ni Amante. Tsaka na maulit man ang ti panangipang tadagan ka. Nanang, uray saan ada kami kini Nicole tinag-asawa. Ada karbangan na iti anak ko. Uray pa'y, hangap di na pa'y lamit mo nga daputot na kan ka. Nadyak man na ilaban iti ti ayat ko kankwana. Ilaban kan irupir ko itan ti karbangan ti anak ko iti amana. Yamok, di mo nasukunan ti asawa may ho. Panyasyakain, papa. No itakla ngay may. Aywan gayam, sa dino ti ayan ti asawa. At dahil tilikod ti balay, nagbasbasa iti magasin. Sige, papa. Tinak man iti ayan na. Mabit lang. Kahit kakasarita iti nawapat. Anya ti pagsaritaan tayo, papa. Diretsaan ka na. Agpaiso ka di ti adap ti anak ko nga da babaim. Awan, papa. Saan apod no day nga atap kanyak ti asawa? Sa bagay, nadaman ngagpaiso. Kalangan man ngaglunam. Idin do tamom, apakadaksam kanya kakatugangam. Nang nangruna iti asawam. Patyandak ko, mapapa. Awan ti babae. Nasayat no kasta. Sapay lang kumata ka na yun malaglagi-pan. Tidakal nga utang na yung bagan nakam. Na ipaay mi, iti pamilyayo. Wan, papa. Jak malipatan day ta. Nasayat no kasta. Gadi mo ba't badasan na liputan ti anak ko? Ta sana ka bumundang mapumatay. Nasaktam ti anak ko. Agyaman na ta sinundunak matlang di balay da papa, sweetheart. Sapay la ko, ma. Tayo ti panang sukon ko king ka. Kat napunas ang tidakas nga atap mo. Talaga ka di nga awan ti babaim? Awan ko naklangarudan. Talaga ka di mam mo dyan ang text kan ka? Amang kung kumusta kan ka? Naibagak idin king ka. Ajak amo ti akin number iti dayay. Pues, ipanagnak mo kanyak, sweetheart. Babaan iti panang sukat mo iti SIM card mo iti cellphone mo itamat lang. Anya? Suktak ti SIM card ko? Wan, tapno sana na makatext wano makatawag dyan mang pakpakumustakan ka. Una, nung kasano nga rudan dagiti ka-transaksyon ko. Nung sukatak to'y SIM card ko. Dahito iti number nga amo dagiti kliyente. Aramidam timbaga. No kayat mo anan-anay amapunas tidtakas nga atapukan ka. Sige. Suktak. No iso ti kayat mo. Aramidam itan, sweetheart. Ikatamang ti SIM card ta cellphone mo. Kanya, una nga sa anak pa yan nakagatang ti sukat na. Di talaga ayam. Atoy, at ginatang ko na SIM card para dito cellphone mo. Anya? Aday ta. Okay. Sige. Ikatam nga rodan ta SIM card mo, Nicole. Apa yung taasan mo nga agun iti cellphone ni Nicole? Lares. Kasi dumanan ka awagam adak ka. Kuha na nang. Pinadas ko man na pinaringan di cellphone ni Nicole. Madimat, jak maawagan. Anya? Di matimbaga kasar di nga mon nga awagan. Di ka di ba kaawawat titi sao? Di da kumaungtan na nang.
Lukas na ka mo lang. Ay ka makamu ka ni tibiyag mo. Di kay kumagsaw iti kasta nanang. Natangkan unay ti ulong. Sige, saan kon nga awakan? Total, nagsukatsan iti SIM card. Ikaw na sayat no napanunot na nasukatan ti SIM card na. Tapno di mo maawagan. Sweetheart, sino dyan nakakotse aping manaw? Ni attorney. Batch ko iti high school. Ano ti baga na? Adda ka no maangay aryon yun mi nga agkakabatch. Iso ti may na yung baga. Ta iso ti may sa kadagiti organizer. Nasayat no kasta. Tada nakapanunot ang mga organized reunion yung agbabatch. Kaya't kanong tungarod? Into na may alawas. Katkayat ko adwatan to ti matindar. Anya? Umayak man? O syempre, asawa ka. Katkayat kayam amo kadagiti kabatch ko, sweetheart. Sige, kita akto na awan tinasisita ang appointment ko iti aldaw. Apa nagre-reunion nyo. Hello? Hello, Juvie. Oh, nakaawag ka man, friend. Anya? Ada reunion tayo nga kakabas, sintong lawas na? Kayat mo nga matindarak? O sige, kita ito nung saan to amayra natin check up ko iti OB gynec. When, friend? O sige. Okay, bye. Larez, sino di kinasaritang ba iti cellphone? Di ka di man Nicole? Saan, nanang? Ni Juvie a best friend ko. Nakapanunot man na nakaawag. Anya ka itimbaga na. Ada ka no reunion da nga kakabasin ton lawas na. Kaya't ko na siya ka no ti kadwa na ang mapanong matindar. Anya? Wala, kamdakalan ta dyan mo. Di ka ka di mabaen nga umatindar anak ko. Ni, apay ko mamabainak ngay nanang. Saan ko nga ibain ama si Kukak? Wala, nga awan mo't asawam. Awan tumot nga tatimang damag ijay ano da asawa ko no awan. Sa bagay, amumot ka edin ni Jopi ama si Kuka. Ngam saan na nga amo ani Nicole tinakaalaki ti daytoy nanang. Kat, awan panggap mo amang ibagakan ko na. Awan? Tama nga no aduntukit di ti mangag ko asa oken kwa na. No ibagak no asino ti amatoy si Kuko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige, Mr. Sadang. Wan, sir. Namnamaan nyo ti pan nakimiting ko kada kayo iti aldaw ng bagayo, sir. Wan, sir. Bye, sir. Sweetheart? Asino dyan mawakan ka? Ni Mr. Antonio Sadang, sweetheart. Ti may sa kadagiti mabigbig a negosyante dito'y probinsya tayo. Kat, anya din bagana? Kita kami kano. Kayat na ti makisosyo iti negosyo tayo. Anya? Kaano ti panag-meeting yun? Inton biyernes no may alawas. Alas 8 kano iti bigat. Sweetheart, dayta nga aldaw ti bagbagakan ka. Kapanagatin ta iti reunion mi. Ay, sorry sweetheart. Saan ako na makaumay? Wen ang, naibagakon ka dagiti kabats ko nga umatandar ta ato ha. Di bagam to nga da importante a meeting ko. Napatpatag ka ti pay lang ti atindaram a meeting. Ngam ti panang kuyog mo kanya kang asawam. Hanya ka na ya, sweetheart. Negosyo ti makagapo. Iso asaan ko mangagsakit tinakam mo. Nicole iho, mabalin mo mat nga i-reschedule ti panaki-meeting mo kini Mr. Sadang. Tapno makuyog mo matla ang ti asawa iti atendaran na reunion da. Mama, no agpauyo ni Mr. Sadang iti plano na makisosyo iti negosyo tayo. Sayang. Iso pasensya lang ti asawa no saan ko ang makuyo. Kaya't kukuma nga ikam kumamat ti importansya ti awis ti asawa. Mama, napipya ati asawak ti agpauyo kanya.
Ngam itinegosyan ti amay at ama kisyo-usyo itinegosyo tayo. Ang kahagumura, no sana masango ni Nicole, di mangkuyog king kay di papanam. Amumat, abang gapi di negosyo, di ka po na iya. Papa, napagpatag ka di pala ang tinegosyo? Ngam ti panangawis ko kankwana? Di mo mababalaw, yasawam. Tamay sa negosyante. Para di pagsayatan ti negosyo, di ko na naapaparan na. Sige man laangan. Tsakon pilitan ti asawak amang kuyog to kanyak. Masulong mo ti mapan. Nadamad lugan mo. Amo matag maniho. Isungawan rason na di ka makatindari ti reunion nyo. Okay, Papa. Inaktulatan. Hanggang nasaysayaat ko ma. Numayam amok kumamat kadagiti kabatch ko ti asawa. Adan to sa bali a panawan. Tasan mo damay maysa ti aldaw. Wow! Uri dakkelan ti tiyan ko. Tumpar na tati kinapintas ko. Gapoy ti daytoy nakapimpintas sa ginatang ko ang maternity dress ko. Wow! Ay, nagpintas ka ni tinatakaw sa mga anak kaw. Bagay mo na unay. Akay so nanang? Uwan anak kaw. Ay na, tibuar ti husto akinalas bang mau iti day takawis mo. Nakita ka ron daytoy akawase dagsursusurak ijay mall. Nagina siguro day tanya. Nalakalaang nanang. Nag-sale da. 50% discount. Ay, nagsaya atin ngay no kasta. Hagam, nay, laglagi pa. Amasapul bunto ti dakalakan ti natin ito naganag ka. Wen nanang. Awan pagdanagan nyo. Saan ko ginaro ti savings ko? Anay ranta agastot to nga ganak. Nasaya at no kasta, anak. Tanay, ay, nagrigat ti mapan agutang no agkamtod kanto iti gastom nga aganak. Sa dino ti ayan ni Nicole, mama. Kuna nasumublat nga agdi ko si Tibanyo, nga wetero marak kat awan matan. Ada iti likod ti balay, iha. Anya tararamidan na ijay. Ingka kita entap no maamwam. Sige, mama. Inak man nga ro ti ayan na. Sige, iha. Ay, sa apel ko, tasaan nga apaan ti manugang ko ni Nicole. Iti pan nakakita na nga agin inom iti ara. Nicole? Kunang nagdigos ka nga... Atagamot kan dito eh. Umininom kay ti ara? Pagpaimas lang iturog. Pagpaimas iti turog? Sweetheart, mainiwakan ka. So, nagdigos sa kadagos iti malpas tayo makapangrabi eh. Mabalin ka ti? Isarting mo day ta. Ingkag digusan, tasong ragak to ni ti kwarto ta. Ha, awan tumat la sirbina. Anya? Apa ang kastamat ang ti pagpangam, sweetheart? Nandanin makatawanan nga agdindin nata kas agasawa. Nga maging gayta. Di ka matagsikoogan. Ha? Kuha? Adda ko mamot itan Nga mamom. Adda atap ko. Anya tayo ta, sweetheart? Siguro, madidiferensyam. Iso adi kagsikog. Anya? Tsak magustuhan ang dagitang ibagbagam, ha? Isarting mo taana. Tani, nabartakan. Ang kakatagtigusan, sweetheart. Ala, gusto daytan. Pangasim. Kasanungatan. O di nak maipayan ti anak. Ang mga nusikamat, ada deprensya na. Pues, anya nga tanong, magpa-check up tayo ti doktor. Anya?
No awan man ti diferensya ta adwa. Kat bareng mang ti doktor titip tapno madanta iti anak. Okay. No dayta ti kayat mo. Sige, agpakita ta iti doktor. Mapantano bigat. Anya? Ura-urada, sweetheart. Kaano tong aro ti kayat mo papanta? Inton malpas tatandarak ariyon yun mi. Sige. No isito ko na. Sige ti masurot. Kanya ti kuramay ha. Kaya ti asawam, nagpa-check up kayo iti doktor. Wan pa ba? Agaganatan ti asawa ka madan kaming iti anak. Taday takad di ti solusyon tapno dumaras ti pan nakabukalyo iti anak. Kuno na barang mangtag ti doktor iti tip, tapno nadardaras ang makabukal kami, papa. Kasanon no ti may sakada kayo katad ti diferensya. Atapan ti asawak nga da diferensya. Iso sa anak pa nagsikong. Ano niya? Wan papa, dayta ti rason na. Iso akayat na nga income agpa-check up. Aldawan, anak kao. Di ba't upatindar kay ti reunion ti gayem mo? Una nang. Nalahin ka karat agdikusan at agsukat kan. Tapos nakasagana kan to no may nakadagasan ni Jube. Una nang. O sige. Pinakngaro na nagdigos. Sige. Ay, inot matkit din sa maliplipatan natin na sa manapalapas na kan ayat. Di ka kadi makonsensya iti asawam Nicole. Namnamaan na kaunay idi akadwa na kaamapan umatendar iti reunion dangag babats. Isumatan tinapan. Mama, napatpatag ti papana kam iti kuyugok ti asawa. Oh, sino itayin ang negosyante niya ko na makamiting mo? Ni Mr. Antonio Sadang, mama. Mala, sapay lak mga rod. Tanapintas ti bunga ti panakimiting mo iti dayjay ang negosyante. Sige, inka nga ro din iho, ta mga numala daw kapay. Wan mama. Nyamatan. Ma-out of place aksama ti simurot kan Juby. Nakaragragsak dami niya tutungtong nga kakabats. Mga siyak, awan ka sarasaritak nito eh. Ha? Sino nita babae o masidukan niya? May lasin ko. Ni Cheryl na itang asawa ni Nicole. Nakusta? Basmate na Joby na itang babae. Sabagay. Urek sarita kami ng master. Di namat amo nga ex ko ti asawa na. Mrs. Pwede ka matumasidag iti ayan ni at tutungtong. Sino ti kadwa mong kadagiti batch me? Ni Joby, ma'am. Susapo. Misis ko na lakit din ka. Nagayam Joby. Sige, umay ka. Tamapantay ti umuming at tutungtong. Ha? Ay, saanin, ma'am? Dituyak latan. Umay ka kitin. Di ka nagbabain. Umay ka. Anda kayo latan, ma'am. Sige. No di mo kayan. Sikat ti makam mo. Hanggang sakbing agsubli kita ayan dagiti batch ko. Ag-selfie taman pay. Ha? Anya? Apa na pamulagat ka? Di mo kaya ti makipicture? Gapot na masikog ka? Saan matakas ta, ma'am? Okay, agplaster ka nga ro din Tag-selfie taman? Sige, ma'am. Thank you. Okay. 1, 2, 3. Atita, nalpasan. Thank you, Wan ganyam, anya tinagan mo? Clarence, ma'am. Okay. Siyakmat ni Cheryl. Di asawa ni Mr. Nicole Di Guzman.
di ka mo matagtagarin, sipod simbang pet ka anak ka. Apay, ada ka di saan mo akinayat, itinapanan nyo aparte. Nanang, nakita ni Cheryl nga asawa ni Nicole. Anya? Kabats gaya ni Juvie tayo dyan, Cheryl. Anya? Ay, inyam amom ka di bagimkan ko, ana? Imbagak tinagan ko. Ngamsaan ko ngayon baga nga ex ko di asawa na. Ay, nasaya at ba't no kasta anak ka? Tama nga no makaparnuay ka iti apa. No imbagam anobyum iti ni Nicole. Wan nga rod, nanang. Ngam, kinaselfinak ni Cheryl. Anya? Wan, ipakitan to ka na ni Cheryl kin ni Nicole tiladawan mi. Kat sigurado, maamuanton ni Nicole na masikugak. Saan abale? Tadi na ba amo nga iso ti ama ti si kugmaw, anak ka. Naimas na gito pinalutom ka dagiti katulong tayo asida tayo sweetheart. One sweetheart. Arwan gayam, kumusta ti reunion nyo? Naikapis ka? Nakaragragsak kami. Mayat, nag-enjoy ka mo't laang, Cheryl. Wanang naragragsak at kumapay no kadwa ka nga imatindar. Kada kami amin na nag-reunion, kat adan asawa mi. Amom ka di, asyak lang tisan anak kaawis iti asawa na. Sige, promise. Enton maminsan nga daman ng reunion nyo. Umayak to. Paiso? Owan. Nainkari, karamidak. Thank you, sweetheart. Tsaka mo, no kaanon tumanan ti sumaron a reunion mi. Wandayan, ada ipakita kan kaaladawan. Ha? Ta inaramid mo nga tamanan. Jay agsilpi-silpi. Wana? Atoy, kita mo? Ada kinaselfie ka masikog. Sige, kita Ito mo. Atay ta. Ni Clarence. Oh, apa na pamulagat ka nakakita iti dahito kinaselfie ka masikog. Ha? Awan, Cheryl. Aywan gayam. Masaludsud ko man. Ada ka din asawa dahi ta babae? Siyempre. Ada ata masikog. Kat imbagada ka din king ka, tinagan ti asawa na. Ha? Ay, saan? Kan, tiyakon dinamagpay. Ang sigurado nga dan asawa na dayta. Tamasikog kat narudan. Sino ti kadwa na dahi ta babae ngay may i-reunion nyo? Oh, ako rin ka man. Apa yung damdamakam? Kan, kasla, interesado ka unay amangam mo. Ti kabibiyag ni Clarence. Ha? Imbaga na tinaganakin ka? Siyempre. Gaputan na kayam amuag. Delikado. Saan ang mabalin ang mamon na nga ex ko iti ni Clarence? Nicole! Apa na yung mayang kamatan? Ay, kakwa. Sweetheart. Gaputa, di mo mat sinong batan, tidamdamagakin ka. Ni Judy akabats ko, ti kadwa ni Clarence adi maray iti reunion mi. Talagang atan nga adan asawa ni Clarence. Kasano nga ta amaalat ki number na? Kaya't ko makasarita. Amo ko. Wan, apay ki din asaan. Manandanak ti balasang ngagpamarang agayam ni Clarence. Kat ibaon ko kini Joby abats ti asawak. Kat dawatin na tinambar ni Clarence. Nicole, iho. Mama, apay ada ka di bagayo? Itay ka pa'y asisiiman. Nakaadayo ti turong dagita mata. Ada ka di problema? Awan, mama.
Saan mapalingibagak ti may papan kini Clarence? Kini mama. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang, di ba't itakal daw ti schedule mo agpa-check up? Hingkati ko sa anak ko. Siya kung timang kuyog kan ka mapanagpa-check up. Agyaman ak nanang. Kapay nagsignaay ka. Gapot ha. Saan ko makakastitigasat ko? Saan ko maata kayo ti mataktakta ko na maturturtura namang kuy-kuyog kanya kiti doktor? Di mo panunutin kay anak kamay. Malidayanak launay nanang. Bastardon tutoy apo ko yo. Ay, nawan mabalin Tasaan da ka maawat ti pamilya ti inayat mo alalaki. Nagrigat-lakit niyang paiso ti marigrigat. Ngamsapay na ko ma. Tatinto anak ko ti agbalin aliliwak, nanang. Di ka kati sumrok ita ija opisina? Saan, mama? Ada pa panan may kininikon. Sa dino? Mapan kami ti doktor, tayong kam agpa-check up. Ayun kaya man niya. Naibaga kanyag idin ni Nicole, ti papa niyo pa nagpa-check up. Agkaganap nga minan ti asawang kamataan iti apo ko yo. Sa apela ko, tamakatulong kada kayong agasawa ti ingkay pa nagpa-check up. Tapno nadardaras ti pan nakaadan ti apo ko. Ay, agyaman nakasangkot tamot laagan anak ko. Wen nanang. Ay naktangan-tangan naguluray. Kapoy ti kaadumi anak pa check up. Uray. Ta nasaya at mati check up po. Awan ba ti parikot iti inawon. Sapay ko ma. Tay pa ito ti Diyos ti natalingan nga na panaganak ko. Day tati kanayon ko nga ikarkararak anak ko. Naglalo kat awan mo ti aduunay ak kwarta tapos buo sa mga aganak. Day tati pagayatak launay nanang. Ama-amuan ko man ni Nicole ti kasasaad ko itay at yagdama. Tapno awan sa bali makatulong. No saan nga ti akin kapuanan iti daytoy. Anak, datalatan ti magibaklay iti amin. Tapno awanan ti rumswa agulo. Di mutla sumangpatan dagiti anak ta abalayana. Barag no dandanida ita na balayan. Sapay la ko ma. Magagaran ako na makamoy ti resulta ti paragpa-check up da nga asawa. Isudan dagiti dimtang abalayan. At tantilugan ta. Sapay la ko ma. Isudan nga agpaisaw. Kumusta itinapanan niyo, Nicole? Cheryl Iha? Nay, apay ngagsangsangit ka. Nay, nga dinapasama ka. Madamdamatin nagsarita pa ma. Papa. Sige, kita kayo. Nay, Anya ti mapaspasa kadagiti dua. Apay akas dalabag ka ti lubong asin mangpet di ti bala. Arak ada agos ti sinango mon, iho. Anya ka di ti problema. Nadagsan mama. Ayun gayam ni papa. Sa dinom di ayan na. Napanmat iti ayan ni Cheryl. Anya ka di at talaga tinapasamak, iho. Bueno, nag-aapa kayo ka di agasawa. Saan ka di anatuloy ti pa nagpa-check up yun? Napan kami mama. Kat, anya nga ron ti ko na ti doktor. Papa. Tapay nga't sangit ka.
Anya ti ko na ti doktor kada kayo. Kung nati doktor, katikaan man. Saan nga ganak ni Cheryl? Anya? Sigon iti doktor. Baog ka no ti asawa kong mama. Oh, apay, nagsagit na batan. Anya tinagbali na problema yung agasawa. Nagdagsan, Papa. Ibaga, tapno amog matnuan niya dahil ta arim sa aparikot. Kuna ti doktor. Ati kaano man kat saan nagto agsikog. Anda. Tanya rason. Kaputalo pa sa kano, Papa. Sana. Kasadupay ti arapa ti asawa mamadaan iti anak. Siya kada depresya na kada kami nga agasawa, Papa. Siya. Tanda niya ako nagpasngay. Ipasngay kong ton ti anak may kini Nicola. Anya to nga tatyarami din ni Nicole. Numaamon na nga da kayang anak mi. Ada. Ah, Teka pa nga ada dita sango ti Sarmeng. Di ka maglama uman abagkit kita di talangam apasikaw. gapo ta nakadakdakaran ti dyan ko nanang. Dandanin rumwarda ito eh. Ay, huwag karod anak kaw. Isu nga anadam ti bageb, ah? Uwan nanang. Di ka unay umin-inom iti soft drinks. Uwan nanang. Di ka matanagan. Makapatakas kami ni dagdadagsin akas ka dagiti nasa samik ay inuman. Uwan. Nas ka na salwada ka na yung bagti salunat ko. Tapno na salunat to mati anak ko. Cheryl, nakaidasaren dagiti katulong. Ay abamon ti asawam tamangan tayo. Nabarta ka ni Nicole, Mama. Anya? Nalaos ti luksaw na. Kan panakaburibur na itinamuan na asaan ko ama ipaayan iti anak. Mabalin nyo mat ti mangampon. Iso asaan ko maaday ta ti pakabingkuran yung agasawa. Dumalaang. No, anak mi at wa, Mama. Anyang arod ti mabalin tayo. No, iso matigasat mo adi aganak iha. Saan ko mga iso ti pagpulkukan ti panunot yung agasawa. Clarence, ayatin ka. Nicole! Oy, Nicole, agring ka! Mama? Baglakit din talagrampaya ti mangga anagyanam itay anaginom ka. Saan ka nainitan iti pan nakalibay? Anay, sakit di ulok, Mama. Anay ko. Resulta dahi tati kaado anainom mo nga arag. Sige, tumakder ka titan, tain ka mangan. Jack pa'y mabisin, Mama. Ay, imbaglakit din ta siya tinanggriingken ka dito eh. Tano ti asawam tinairan na anang riingken ka. Jack laamon, no di kay aga pa iting ka imbagbaga. Mama, anya ting bagbagang? Inulit-ulit mo nga insawang tinagan ni Clarence. Anya? Aging ka kadita. Kat di mo pa'y nalipatan, tisigod anobiam, iho. Kumusta nga tanting patrabaho kini Jenny? Nakasarita na nga ta ni Joby, abat ti asawa. Ha? Ni Jenny? Isuday kayo mabawag. Hello, Jenny. Kumusta? Ano ti matamag? Kasta? Good. No, kasta. Adaking ka tinamber ni Clarence. Sige.
Agyaman nak dyan eh. Itad mo nga ro ng kanyak tinambar na. Sweetheart? Ah? Sino ta kasarsaritan? Kan, anya nambara kong kunam. Ako, sweetheart ni Mr. Antonio Sadang. Bye, Mr. Antonio Sadang. Ni Mr. Sadang ang kinamiting mo, idinapan alawas, di kinasaritam, sweetheart? Awan, sweetheart. Pasensya, Cherry. Nagulputak man ka. Hello, Jovi. Nakawag ka man? Anya? Sino di bang pagpakumusta kanyak? Chari ko na? Awan matamok nga na ganiti Chari agayam ko. Anya? Intid mo kan kwa na ti cellphone number ko? Takayat na ka makasarita? Ay na, Jovi. Talagang awan ti malagip ko at Chari. Awan. Nga man na bayam. Nung umawag day jay, kasaritak to. Adda ka matlagayam dito hardin, sweetheart. Sa anak pa yung makaturog, sweetheart. So ngayon mayak dito eh, nagpapaangin. Oray sa. Tsak mat makatulog. So, katuan kan. Pakayat na kadi abantayan. Aging kaadyak makaturog, kasta. Sweetheart, kaya't ko makapagsarita taan ng sayaan. May papaniti sitwasyon ko. Anya kumapit ipagsaritaan ta. Di may papanti saan mo apan nakipaay kanyak iti anak. Kaya't ko nga dantong matlang tagbalin asarukot ta. Inton, datan ti agsalog tipig sana. Anya nga rin ti kahit mo ambasama. Kaya't ko nga agampun ta iti uping, sweetheart. Anya? Juan, katno, adamayat nga ina, kapaspas ngay na amang ipaampon iti anak na. Uray datan, ti mangi pusing iti inana. Kasla saan ko nga mo, tisong bat ko king ka. Ititay ta asing-asig mo. Sige, bayam. Tabarunutak, kan adalak man anaimbag. Anya? Naibaga mo ni ti asawam nga agampon kayo. Juan, papa, Anya ti kunan. saan pa nakapagandang? Pagsayatan nyo madalangad ba no mangampon kayo iha? Dahil nga rutin bagakan ko na, papa. O sige, no bilang tumanugot ti asawam, ado ti ubing agumawagawawa ikinaganak kadakwada. Pasensya kan, Shari. Naimbagak idean ni Mr. Antonio Sadang tinagan mo. Uwan, jak kayat ngamin amamon ti asawak ti may panggap kini Clarence. Uwan, agyaman nak numawatan na. Anya, di ka madanagan. Awan ita ti asawak, tanapan iti balay da katawangak. Awan. Thank you Tanaalak mo't laang tinumber ni Clarence. Clarence, malagip ko man anak ka. Imawag ka di kan kaya imbaga ni Joby anangala iti cellphone number mo. Amang ibagbaga agayam mo. Di mo matamam mo. Saan pa mat nga mawag na hanang? Saan nga ta amang limlimo laang tayo dyan at saray? Amang ibagbaga agayam na ka. Ay, jak man amo nanang. Ngam, umawag man kan saan, awan na nyaman na kanyak. Sa bagay. Nalagip ko lang asalot-suta na nagkaw. Sige, tanawan ka pa yung nga ron dito, itay na kun aglaba. Wala nang. Ay, asino mo tangamin dahi dyan nga agnagan ti Titsari? Amang ibagbaga agayam nak. Awan matam amo nga agnagan ni Titsari agayam ko. Ito mo ang awag kanyak.
Mga na isunday ti tagdagan ni Tichari. Hello? Hello, Clarence. Ha? Nicole? Agyaman ha, no mabusay sa nakpailaan. Apay ni mawag ka? Mabalik ka di. Asak ti umunang agdamag kat sumbatan na umuna. Anya dayta? Sa di na ti paglimlimangan nyo kininanang mo. Lading etak. Jack mabalin niya bakakan ka. Clarence, asik ka hati ay ayatag. Wen, amok. Ngam ni mamang mo tinang rak-rak iti ayan ayata. Apay nga binanagputang ka, iti panang ipangtakada kayo iti ni mama. Gaputa Jack kaya ta meramraman ni nanang. Nga mamom. Agbababawi ak matlaan. Nga apay a Jack inlaban ti panagayat ko. Anya, wala ang nakita kadakkel mo ti tiyan mo. Sino tinagasat a lalaki, akasukat ko di puso. Awan pa'y, Nicole. Manipot naksinata. Nakasarado ti pusok kin ayan. Anya, wala nung nakita, nagselfie kayo iti asawak, kat masikog ka. Kat amom ka din o asino ti ama ti sikog ko. Adandanin ipasangay ko. Sino? Sika. Anya tiket mo asawan. Nagbunga di pa nakalipat ta. Anya, aping aron, naglimbang kayo, adi mo ibagbagakatyak, nagdadagsan ka. Idimpang ta na kami ni mamang mo. Saan ko pa yung among agdadagsa na kiti? Anya, Clarence, mabaling ka din nga kita ta. Ato ti kayat ko amalawlawagan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Imbawag kan ka ni Nicole. Wala nang. Kasano na abuan na tinambar mo. Jay gayam nang kiam-amo ka ni Juvie ngagnagan iti Chari. Amang ibagbaga kayim ko. Binilin ni Nicole. Aniya? Ni Nicole tinang bilin iti day Chari. Tapno maala na tinambar ko kini Juvie. Tapno maawagan nak ni Nicole. Nalaing mo't aday jay Nicole. Wala nang. Kahit anjagay tinagsaritaan nyo iti sigod anubiam. Saan ako na nagdadali ti panawen? Imbaga ka masikugak. Kat iso ti amati si Kuko. Kahit anjagay ti reaksyon na idi naabuan na adandanin agbalin nga ama. Ure saan ko ang nakita ti langana, idi imbagak adandanin agbalin nga ama. Natlaw ko. Nalawas ti ragsak na nanang. Kat ko na naakayat na nga kita kami. Aniya? Ay, saan? Di ka makipagkita kini Nicole anak ka. Amang ano na makakita ka na kayo nga amo ni Cheryl kan maidanon na kan kwa na. Day tanto laki hindi pangrugyan ti gulo anak ka. Nanang, saan kay ama danagan? No agkita kami man kini Nicole. Itinatalgad a lugar ti pagkitaan mi. Uray pa'y anak ko. Nanang, ato ti kayat ni Nicole ang malawlawagan. Isa makisin narakaktukan kwa na. Good morning, sweetheart. Ina ko na di opisina. Ingkan tulat tamo ta ni di opisina. Sweetheart. Bye, sweetheart. Bye. Itama na pa'y. Anyat baknakan ti asawa. Cheryl, iha. Nakaragragsak mo tarim mo arja asawam. Tadlaw yung matlaghayam, mama. Basta huwag na ron ta nakaragragsak kan. Ayun yan, ti asawa ka talaga. Saan nga ta ati plano yung apanagampon ti pagragsakan na pimanaw, iha? Ha? Diyak ka mo, mama. Hindi ka mo na pagsaritaan pa, iti maipapan iti day taapanag. Pagsaritaan tayon ton. Ngarigat no, baipayagin nyo pailaang ti mangampo. Lakit ti tapagtulagan nyo adwa.
Paglipakan na laki titi anak ko, iti pagkalaan na pananda. No, agpaiso na panda kicinta kadagitik kasapulan mi dito balay. Ay, ada kumaitan. Sana ti palengke iti na pananda. Sa dino ay. Ay, saan nga taan nakipagkita? Kindi Nicole? Anya ti obserbasyon mo kadagiti anak ta balayan. Niliwliwag na ka din. Ti sanda pa naganak. Medyo mailiwliwag na balayan. Naragsangmatan ni Nicole. Nasayat no kasta. Ti plano ti anak ko apanangampunda. Imanamong ka din ti anak mo abalayan. Saan da pa'y nga inulit ang nagsaritaan ti may papaniti day tabanag abalayan. Angam kasla masirsir matak. Amayat matlaang ni Nicole nga umampunda abalayan. Dahil ti kasayatan. Kat no agampunda. Uray lalaki, uwin no babae. Awan parikot. Isudan ton ti makaamo naman ti ampunan da abalayan. Basta ti dapat pagtulagan da adwa. Ala, sapay lang kuma. Na makasarak danto iti nasaririt akas kadakwada balayan. Day tamot ti ikarkararag ko abalayan. Tanarigat mo't no ti matumpungan da apadakkelan kat tay barumbado ken di na amo ti agtayaw ken agbuteng iti Diyos. Masigurado? Nga awan makakita kadata makamam mo kadata dito eh. So magmamanupay lang nga aldaw ang naglukat da ito'y apaspot. Manmanupay lang ti customer. Kas makita mo't, mabilibilang tayo lang ang customer da. So nga ti pagdanagam, Clarence. Diyak namin kayat amamon ti asawam. Kastamot ka ni mamang mo, ti pa nagkita ta. Saan dan tupulos amamuan? Ita, anya nga ro ti planom? Umadanin ti pa nagpasngay ko. Di mo ko na baybay am ti responsibilidad mo iti anak ta. Saan? Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko. No kayat mo, isunton ti ampunan mi iti asawa. Ay, saan? Diyak kayat naglain kan? Diyak lakit di kayat amaya dayo ti anak ko. Una, naranranyag ti masakbayan to ti agbaling nga anak ta. Nuda kami iti asawak ti mangpadakkel king kuana. Arami dik ti amin nakabalak. Tapno may paay ko ti amin nakasapulan na. Uray pa'y naway bayam. Di ka madanagan. At taak amang suporta kadagiti amin akasapulan na. Aging gaiti panagdakkel ken panagadan nanto. Agyaman nak, no kasta. Tilangi daw dawat ko. Saan mo to ko mga yulpod asyak ti amana? Kandi mo to ko maipaidam ti panangipariknak iti pamatag ko kas ama. Hello, Cheryl Iha. Apay nga mawag ka? Ama, ada ka dito opisina yung ti asawa? Ne, awan mat. Saan pa nga imay dito opisina? Sa dino nga tan tinapnapanan na. Ada kita dito opisina na. Check na danon. Kung ada kita staff na, asaan pa nagpapakita aging kay bigat? Amang ano at naman ang kinamiting na. Awagam ko maa, iti cellphone na. Ay, saan nga ron nga galing ka cellphone na, mama? Mala, bayan. Tano umawag ka niya, kat ibagak to abirbiro kam. Sige, man nga ron, mama. Kaniya, da na patagay konsultakan ko, na. Maipapan iti negosyo tayo. Sige, Iha. Nadagsan dati ginatgatan ko. Clarence, apahita ka lang, masigmang pag. Kuha na nang, doon kami ti ginatgatan ko. Isungay tala makasang tutakan. Dahil tati makagataw, nga italaang ti isa sampet mau. O nanang, kitaan niyo kami na dagiti ginatgatan ko, oh. Papahayaan niya nga bindagit siya, aya. Na, kita mat. Dagiti kasapulan tumat ti anak yo inton ipasngay ba? Wen nanang. Di mo dagiti kasapulan aya iti kusina ti chinindam anak kaw. Ada di ta may sabay on. Ay, aguray ka man, Clarence. Nagalam nga iti gatang mo kadagitoy, ah. Ornong ko.
Di nagpagliba ka na nakaw. Ha, nakipagkita ka kin ni Nicola niya. Kat iso tinangtad iti kwarta nga inga gatang mo ka dagiti kasapulan ti anak mau. Sumugbat ka ha. Ibagam pa iso. Sige man lang. Wala nang. Ibaga kong tagpaiso. Nakipagkita kin ni Nicole. Iso tinangtad itinggatang ko kadagito eh. Niya, talaga natangkan ti ulong. Nanang, pagrabangan ni Nicola sa furtaran, tiag baling anak mi. Iso tigay ko magong ungat. Anak ko, madanda ka na. Tama nga no ti panang suporta ni Nicole ti anak yaw. Kat isunto ti pagtaudan ni ti problema. Basta, awanan parikot, iti may sa branch ti negosyo tayo, sweetheart. Nga iso ti makagapo, asaan ka anakapan, iti opisina, itay di ka? Well, sweetheart. Diyos ko, pakawalan na iti panagkutpod ko. Ti cellphone mo naka-charge. Agree ring. Mabit lang, sweetheart, ha? Tasong bata. Sa anak ang mamati. Kadagiti palawang kanyak ni Cole. So, pasansyakan. Taman ni put ita. Naskan ama amwak dagiti karaw mo. Apay nga mawag ka, Clarence. Kaputawan sa bali ang pangibagak iti sakit tinagam ko kininanang. Iso asigat na panunod ko nga wagan. Anya nga may ti kasakit tinaka mo kininanang mo. Inungtan na kiti panakamo na nagkita ta. Anya? Maamag. Nga amangan ka nun umamon ni mamang mo ang nagkita ta. Kat agpaggan tumanan ti biyag mi. Ibagam kininanang mo, patin tumamon ni mama. Nga damanan komunikasyon ta. Kinuri no nagkita ta. May panggap ti anak ta tinagsarsaritaan ta. Oo, sige. Bye. Siya kung tiag damag. Tadyak mauray no niya ti resulta na iti singasing kadasawa. Mga gampon kayo. Kahit mo kadiwin no sa Nicoliho. Kaya't ko, papa. Saan pa ita? Kanon to? Enton may simpaan na yung bag dagiti dua branch ti negosyo mi. Sige. Dunay tati ko nam. Sikat ti masunod. Ngam di ako mabaybayagan. Apama na may simpayo anay bag dahil ko na asa nga ti negosyo. Wan, papa. Anya ti umunan to nga po ninyo. Lalaki o babae? May salaang ti ampunin mi, papa. Kat lalaki ti kayat ko. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Nanang! Nanang aganakagsan! Ay, anak ka! Anay ko! Aganakan! Ay, Diyos ka! Oo, nanang! Nagsakit ti tiyan ko! Anay ko! Ay, mabit lang aron ta. Inakumita iti lugad apang itulodlikan ka iti ospital. Ay, mabit lang. Darasan niyo ko, ma! Why? Ti cellphone ko. Sino mo ka tayo iti umawawag? Hello? Kumusta ka, Clarence? Nicole, imbag tayo mawag ka. Aganakakon. Anya, sa dinong ospital nga ro ti ayan mo. Taumayak itamot lang. Adahag pa lang dito'y balay. Anya, sige. Ibagam nga ro ti address ti balayo. Tasya kung ti umay mangitaray king kay di ospital. Anya? Hello, Kathy. Nakaawag ka man? Anya? Adadamagam ka ni sir mo? Awan dito ti asawa. Habay rimor aya dito opisina yo. Anya? Nagpakada nga umay dito opisina? Saan mo't nga may dito ya? Sige. Bay tawagak na sa dino ti ayan na. One. Okay.
Bye! Saan ba ngim imay dito ibalay da asawam? Napananangatan, Papa. Ay nasaan nga ubing da asawam? Apa itong galawan kat birukam? Ada na patag nga ibaga ti sekretary na kankwana, Papa. Ibagam iti sekretarya ng aguray. Kas batlay ti manager. Ano kahit na makasarita ti boss na, kat nakamatin na kabayan namang biro. Okay. Padasak man nga ron nga awagan man ni Nicole. Parang sumbatan nan. O sige, sige. Okay, Papa. Bye. Bye. Kanyang lakit din ti anak ko. Nalabas launa iti panang bantay na iti asawa na. Nagwapon ti anak ko, Nana. Makaayo unay. Nicole, ibabaling ka, te. Panawad na kami dito ospital. Nakaanak mo tan ni Clarence. Kan nakita mo tan ti anak mo. Akawit ka, anta mga nubirpiro kandakan. Madamdaman, Nana. Diyak pa'y nauma amang buy-buy ay ti anak ko. Kaya't mukha te amaris ko ti piyagmay. Awan ti pagdanagan nyo, Nana. Saan nga mo ti asawak arimuarak iti opisina? Nicole, Pangasiyo, mabaling ka din, Nana. Akasaritak pa iti anak yo. Sakbay arimuarak ti ospital. sige. Ingkangarod kasaritan Kitkalpasan na. Agawid kang taon. Jakpat siya nagatibak pagkam, Nicole. At dalakit nilimlimad mo kanyak. Iso ka na yung ngawan kay ti opisinam. Sweetheart, anya ko ti ilimod ko king ka. Amo kaya na da babaim? Gapoy ti panakapaim mo. At saan ka may kaniti anak? Cheryl, saan man nga tila adda sumipsiplot dita panunot mo adakas nga ata? Palpalaagan ka. Nadagdagas ngam ni Satanas no siyak ti malukloko. Cheryl, di mo iduron nga umadayo tirik na king ka. No kayat mo anasaya at latati lang ta akas-agasawa. Tinakpunpunwan. Da kayo man palang ti mangubakan ni baby. Barang mo nadardar sa sardang. Sige, mutoy anak ko. Dibag sa nantoy anak mo. Huwag Nana. Nala, sumarteng kan apo ko. Sumarteng kan apo ko. Adalugan ang nagsardang ni Tarubayan. Sino nga tagay dahil ta umay asa nga ilit Kotse. Ni Nicole ti dumdum sakit ti kotse nanang. Baga magkankuha na asaanan nga umay dito. Nana, umayak man. Tinasayaan, sublatan mo ilang to anak mo nga upaan. Tas siyak timang sango kankuha na. Saklatan ti mangsangon ko na nanang. Sige, halita kayon. Napanad ni Clarence. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay, akaslasan na may pinta talangam ngay may dito'y balay. Masursuro na kan paburpuripuran at papa. Sino di kasurun mo? Ti asang wag Apay manan. Imbaga dagiti empleyado mi, amasan-san arumari ti opisina. Kat saan da ka no nga mo no sa dino ti papapanan na. Negosyante ya asawam kat adulat ta ti papapanan na. Sa bali ti atap ko, papa. Anya man ang tiyatap mo? Amang anotan papain na. Tadyak maipaayan ni ti anak. Punasam day tadakas nga atap mo keng kuana. Taiso timang sabsabidong iti panunot mo iha. At darason nga pekas na ti atap ko iti asawa. Agdalag ka keng kuana.
Awan mo pa na. Ngamno kas pangarigan ta maarabin na. Siya ti makalaban na. Adda na bayagan na pampanunutak nga aramidan, Papa. Tsaka mo, no umanamong kayo. Hanya day ta? Kaya't ko timang hire itimang siim kadagiti garaw ti asawak. Aniya. Wan, Papa. Tapno mabantayan dagiti aramidan na. No maamuan na apasisi mo dagiti garaw na. Amangan no isunto ti adada paglukwan na. Ket panawan nakalakad nga rod. O di, ipasarden kong tumat lang nga pasim. No mapanagnakan nga awan, Papa, ina. Sika matlagad di baka mo. Amo ka di kamot lamalapdan. Aramidam no anya tinamnamaem amakapunas iti dakes nga atap mo kang kuwana. Agyaman at, Papa. Adda ko makidawag kada kayo. Anya manan? Tiyo ko may bagbagay ti katugat ti planok apanang pasiim ken ni Nicole. Oh, halangan mo't ngay bagak. Namnamaem. Saan amamuan ni Abalayan? Agyaman at, Papa. Ay, susunod ako. Sumatanda ko ba? Clarence, kaya't kumat nga uban di anak ta. Gusto ka din. Inton madamdama. Inton agsada nga agsangit, isuntot pa ng ubang pengkwana. Padasa ka siya ti mangilili, barang no nadardaras asumartan. Amang ano dadala nga agsangit, no si kati mangililing at kuwana. Di mo at amo. Di mo kabisado ti agubay ti maladaga. Clarence, anya nga ta, no da kami laangan ti asawak, ti mang padapkal king kuana. Anya, naglaing ka. Nicole, napukaw ka ni tibiyag ko. Ita, alaang ti anak ko. Matayak pa yung umunasak ba mapasamak na ita. Naglaing ka. Panunutam, narandanyag ti masakpayan na, no siyak nga amana ti mang padakkel king kuana. Di kag pang panunot. No kaya't mo gayan ti madan iti anak. Apay abitay ba anak? Saan ko nga inlaban ti ayan ayat ta. Gaputa impalubos no nga inagaw na kati sa balya babae kanyak. Ngam no to'y anak ko ti agawan niyo pa'y. Makipin na tayak langan, Nicole. Sige, diyak ipilit, no di mo kaya. Naglaing kakit ngaminan? Apay, adarigat mo? Pinanawan nak, ita alam pa iti anak ko. Anya klase ti panunot ti adagan ka, Nicole. Saan ka lang nagpakpakita kanyak no kas sa tibagbagam? Anya? Maawatan ka. Palubusan na kadimot lang amang tad amin akasapulan ti anak ta. Juan! Rabang na laang! Responsibilidad mo, ipaay mo. Sikat ti ama. Saan arumbang nga baybay am ti anak mo? Ipaay mo ti kasapulan na. Takarbangan na daytaken ka, kas ama na. Sweetheart, sige mo tinaod si Mangpot ita. Kasmatlakan ka, ah. Ado dagiti rumbangan sa kaso kiti opisina. Intang araw din mangan, nakalutong ti katulong. Nanganakon? Anya, inururay ka, taagid dan ta kuman amangan. Agyaman na kiti panangururay mo kanya. Angam, si kalatan ti mapanmangan. O sige, panawan ka pa yung araw dito sweetheart. Tani, mabisina kon. Okay. Akan nagkalaan ko. Kaputata nakasaritak amang siim katagitig karaw mo. Mabalinta ka diti agsarita, iho. Of course, mama. Ay, ti pagsalitaan tayo. Sa dino ti papapanam tunggal rumor ka iti opisina. Tarabang ka di nga ipakamok amin apapanakada kayo. Wano ti asawak, mama? Iho, iti aramidam abasta kalatan rumor iti opisinam na makalagip ka. Kat mangparno ay ti dakas nga atap. Awan ti dakas nga aramidak, mama. Wen, awan man ngagpaiso. Ngam agat atapen ken ka at ya asawa. Naupay kat kami na di na maikat na ita arason na. Nasken ngamin nga no adda papanam ket ibagam iho. Tapno saan nga atapen ti asawam nga adda sa bali nga aramidam.
Hello, Nicole. Apay imawag ka? Kahit kung ibaga nga ado dagiti ginatgatan ko para iti anak ta. Kat padaanam ti delivery. Ha? Anya dagiti ginatgatang mo? Ado, adapay nang ina-crib. Kan nagkatangak pa'y kadagiti ayam na ito dumagkan. Anya? Kan ado pa'y dagiti ginatgatan kong arwatan na. Kan uray si ka. Imatangak pa'y iti paraking ka. Agraman kininanang. Nicole, amangan nga makadlaw ti asawa makadagitang aramidam. Awan pagdanagam. Sanan to na mamuan. Juan, ngam kadagiti mi pagka makinatgatang mo. Dakkel na kwarta tinabusbos mo. Sana bale. Tapara kada kayo mat dagiti aginatgatang ko. Padaanam ti delivery na. Hello, Cheryl. Apay nga imawag ka, iha? At na duktalak nga aramitan ti anak yo, mama. Anya tinaduktalam nga aramid ti asawang iha? Nakita ti libreta di bangko mi, mama. Namin pata na nag-withdraw. Anya? Inan ano na ti kwartang in-withdraw na? Kat apay adi na imbagbagakan ka? Dahil tangar di pa kaburbur-tsak, mama. At dalakit ti ilimlimot ti anak yo kanya. Nakasaritam ka din ti asawam? Saan pa'y, mama? Kasaritam to. Kat damagam na anya dagiti naggastuan na. O sige, dito'y salas ti pangipanan nyo aming kadagita. O, alwadan nyo ang mga nadamadadaal. Madam, Ay, Clarice. Takad-ado mo dagita may deliver. O nga rotanang. Nagado kami na klase dagiti ginatgatang ni Nicole para iti anak ni. Ay, nagpipinitas dagiti ay ayam aginatang na para iti anak yo intong dumakal. Wen, nangina na kita nanang. Kat na maasimpol amin na kita, sigurado. Kaslan to Children's Park, harubayan tayo. Ay, nagkalaki iti tinagastos na kadagita. Sigurado, nanang. Ay, tidakas. Tumamuan ti asawa na nga da paggasgastusan da sa balay. Makamuntong ditan Awan parikot ko ditan. Numaduktalan ti asawa na ti panaggasgastos na para ti anak ni. Problema na daytan, nanang. Nasaya ata si Mang Patkan, Nicole. Ne, inururay mo ka dito sa sangpat ko, sweetheart. Juan, ado dagiti kayat ko ang malawlawagan. Anya dagiti kayat mo malawlawagan. Tinasayat, ingkag sukat. Katkalpasan na, agsarita ta. Sige, mabit lang. Inakbit agpelas. Tani, nabasa to'y batok. Okay. Nelper ta tinangtanak amang siin kadagiti karaw ti asawak. Isa ti mo awat. Hello, Albert. Anya ti padamag? Anya? At na natuktalam? Kayat mo nga kita ta? Sige. Inton malam, awagan kanto, taag kita pa. Sapay lang ko ma. Tasa na po no tiatap ti anak ko. Tiatap na iti anak mo abalayan. Awan mo ti amok a misteryo nga aramidan ti anak ko abalayan. Talangan ngamin na di na ilimad no at da babae na. Awan nga tamat abalayan. Talangan ngamin na di na ilimad no at da babae na abalayan. Awan nga tamat abalayan. Kat sana ka bumdang amang siderken ko na. Nalipliputan na ti anak ko. Tauri san ngagsikog ni Cheryl. San nga umdas na ita arason tapnag babae. Mala, maamuan tanto noan niya ti resulta ti panagsarita dagiti agasawa abalayan. Katsabay lang ko ma. Tabidot ti atap ti anak ko. Awan ti babaig, Cheryl. Nangigastuan nga rin ka dagiti kwarta nga in-withdraw iti bangko. Naminupad lag-withdraw ka. Kwa. Anya nga ti irason ko. Ilawlawag mo noan niya tinangusaram ka dagiti chay. Apay nag-withdraw ka iti nagdakkel agatad. Mabalin ka di, ang madamdaman to a pagsaritaan ta, iti may panggap ka dagiti na i-withdraw ka kwarta iti bangko. Sana
nga mabalin. Kaya't ko nga itakat pagsaritaan tamatlaang ti maipapat ni ti dayta, Nicole. Tama nga no makapanunod ka pa iti pambar mo. Cheryl. Sige. Ipakam ti kinapod no kanyak. Nangusaram iti kasya kadakkel agatad, Nicole. Ibagam kanyak ti kinapod no. Sumungbat ka. Mabit lang. Mawawag ti sekretarya. Sumbatak bit. Hello, Kat. Nicole! Sana na nangikaskas. Nangamin dya imbaga ni Kat a problema dya opisinta. Di pa pa. So, didimitan. Iha! Hindi mo tulugan ni Nicole, ginasabat ko. Wan pa pa, imawag namin ni Kat. Ada ka na problema dya opisina da. So, aday dya nagdardara sa napanti ang sawa. Nukasta, di mo ba'y nakasalita may papan kadagitin withdraw na kwarta yoy di bangko? Day dati pagsarsaritaan mi itay. Saan pala nakasungbat kat imawag ti sekretariyana? Anya duman ti sungbat naging ka agtalinagad ko matirespitom iti asawam. Pasensya kayon. Jack may karita ita papa. Ta Jack pa'y matamon anya ti sungbat dagiti saludsud ko. Sapay na ko ma. Ta saan apod no ti atap ko ha? Nga ada pa iti asawa, papa. Mabit lang, umayakon. Naibagngal daw yung mama. Si kamat kayam iyo. Sige, sumrag ka. Agyaman ak mama. Nasayaat mo, taimay ka. Taado, dagiti kayat ko pagsaritaan ta, may papankada kayong agasawa. Mama, rinugyan nak itayan ti asawa. Ngamuga po tiro mo sa aparikod di opisina. Iso adyak na sungbatan dagiti saludsod na itay. Agpudno ka man ngamin. Agpaiso ka di, ti atap ti asawam. Wano, adda ka din nalimod a komunikasyon nyo iti sigod anobyam nga ni Clarence. Mama, Sungbatan dagiti saludsod ko. awan ti babaik mama. Nadalos ti konsensya. Jak ginuliban ti asawa. Nasayaat no kasta. Mamati ak, tadinak nga tamot ulbudan. Ngam ti may kadwa sa lutsodyo. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence. Anya iho, agsao ka. Anya ti sungbat dayjay asaludsod ko. Kinapudno na mama. Nadamanan komunikasyon mo kini Clarence mama. Anya? Sinvergwensa! Kunakmat kan kaasaan mon asoblian dagi a babae. Saan mama? Ngam ada responsibilidad ko keng kuana. Katday ta ti rason. No apay nga andaan kami manan ti komunikasyon adwa. Anya a responsibilidad nga ibagbagap. Ada anak ko kini Clarence mama. Anya? Saan? Day ta tiga po na. No apay nga naadaan kami manan ti komunikasyon adwa. Dakkel agulo no maamuan ti asawam nga ada anak mo kini Clarence. Isungarod nga gan anadak mama. Tadyak kayat amamuan na. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Anya? Kayat yu ang makita? Ti apo ko yun? Gaputa na bayagan a kayat ko ti maadaan iti apo ko. Lading itak mama. Ngam saan ko pailang ang mabaling ipakita kada kayo ti apo ko yun? Taapay. Anya arason iho. Mabuto ngak mama. Ang mga naulitan yung manan ngay pang tatibiag ni Clarence. Kanti ina na. Saanan iho? Isu nga ibagam no sa dino ti pakakitaak kadakwada. Lading itak. Ngamnas kan nga ibagak tupay kini Clarence. No kayat na nga ipakita kada kayo ti anak me. Hello, Nicole. Apay nga mawag ka? Umayak di tabalayo ita. Tada na patag nga ibagaking ka. San kan ngagtaktak mo maypay? Mabalin mo mat nga ibagay ti cellphone, anyaman dahi tang ibagam. Kayat ko nga iti personal nga ibagaking ka ti gagara. Iso padaanan ti ayay ko. Sige.
Anya nga ruti kayat mga merienda. Tayo suti sa gana mi kininanang. Ay, di kayo nagtaktak nagluto. Lumagasak tulad ta, ti mabalin tayo ang pagsasangwan. Clarence. Kanya ti dama agapay ngay mawag ka. Inak makigubat, Papa. Anya? Kanya ti sarasaritam. Sana ka nagbigdo ti tiatap ko. At nababae ti asawag. Anya? Kasano ti panakaamom kan panakasigurado malipliputan na ka. Kaputa na duktala lang ti para sa imko ti aramid ti asawak, Papa. Anya? Agturong ako ni ti balay ti kirida ti asawak. Sige, Papa. Bye. Aguray ka. Ibagam no sa dino a lugar ti papanam. Tadanudan ka iha amangan no may sagmak ka. Di kay makipiangan, Papa. Problema mo dati ng asawa. Denggenak. Saan ka basta mapan rumaot? Umay ka pa lang dito'y balay tag sarita tang umuna. Sakbay amapan ka iti kunam abalay ti kirida ti asawam. Papa? Saan ka ngagsibay ti tanghatang nga di mo payam mo no asino dagiti kalaban mo? Sige, umay ka pa lang dito'y balay. Anjet ko na, anak ko. Umay ba nandito ni Nicole? Wan ka na nanang. Adda ka na ibaga na. Ay, di na pala yung bagay iti cellphone. Tapno saan rin nga agtat-tat nga umay. Pambara naman siguro namang kita manan iti anak mi Anak ko, siyak ti madanda na aga. No kas na umay dito palay ni Nicole. Tabangan mo na makasimkan ko anak at itanon da iti asawa na. Di kay madanagan nanang. Agan-anan. Anak, saan anasaya at masansan man na panagkit-kita yo kin ni Nicole? Amay nanang. Kaputa, amangan no mariing manan ti ay at itinagbaitan nyo aduak. Ay, Diyos ko, saan ko babad Tsak kaya't nga agbalin ka kirida ni Nicole. Saan kaya madanagan nanang? Saradon ti pusok na may papankin ayat. Nang runay ti ayat ni Nicole. Tilang anak mi ti makagapon no apay anasingat kami ta. Sapay la kumaatakas na nga agpaiso anak ko. Anya ko mati mahal alak no makirelasyon ak manan kini Nicole. Idinto ta amukmat asaan anawaya. Dagitoy, ato'y papa, kitain nyo. Dagitoy na halalatawan ti para si Imko. Kitain nyo. Oh, sinalbag! Nakauban ni Nicole iti ubing. Kitadamo iti abay na ti may sa napintas ka na po daw ang babae. Kulipan na kasawag, papa. Sana mabalin da ito iya. Binalaaga kidin na siyak ti makalaban na nuguliban na ka. Nga minaramid na rata. Kaya't ko marik na naman ti saam, amariklik na kita. Anya ti pambanunot ang nga ramidan. Patayak ti babae na. Saan? Di mo isagmak ti bagim. Isinamlangan ni Nicole. Anya, isinak. Saan, papa? Ay, ayatak ni Nicole. Kaya ta mapukaw ko. Wala nga ma. Das ka na day dya, papa. Iti mapukaw, papa. Tapnog subli ti atensyon kanyak ti asawag. Sige, kita kayo. Iha! Napara na. Cheryl! Mabitlang! Hello, Abalayan. Nakaawag ka man? Kapo, tatanadag sa na problema dagitan nakta. Anya ti problema da, Abalayan? Napintas mat ti anayas dagiti imat-mato nanda ang negosyo, Abalayan. Ti anak mo, tinang parnoa, iti parikot ang agasawa. Saan ko ang maawatan? At anak na itirwar ni Nicole. Anya? Ay, nukas na amudan. Abalayan, asano ti panakaamuyo nga adda anak ti anak ko? Di mo namagan no kasano anamuan mi. Sa dinungarod ita ti ayan ni Cheryl, Abalayan. Adda ka didita balayo. Bimanawan, rinaot na ti karita ti anak mo. Anya? Apay at pinalubusan.
Kasanod na may sagmak ti anak mo. Saan ka madanagan na balayan? Ta sinurod ko, ti anak ko. Kasta ka di, abalayan. Nga di kinunam, Nicole. Imbagamon ka ni mamang mo nga da anak mo kanyak. Juan Clarence, kat ko na, kahit na kano makita ti apo ko na. Saan? Diyak kaya't na makita ni mamang mo ti anak ko. Diyak malipatan ti panangipangpangta na kada kami kininanang. Saan ka ko mangagbutang kini mama? Nadlaw ko ang kingkwana, tinalaw sa aragsak na. E di mamuan na, nga damot lang apo ko na. Anya ti akong nagpampamarang laang. Nagpampamarang laang kasama iliwan iti apo ko. Ngam gayam, inton makita na ti anak ta. Pagaramidan nanton iti saan anasayaan. Sakti kang runaan na makalaban ni mama. No adda aramidan na asaan anasaya at iti anak ta. Basta, diyak kaya't ang makita na ti anak ko. Diyak malipatan ti naramid na ana magsina kadata. Albert, dito'y ka di Gombor sa street, ngagpabagatan ti surutat. Tapno, madanon ko ti balay ta Clarence. Ah, okay. Agyaman na, Albert. Sige. Bye. Takit yaw mo ng pain. Ang sagka na kanyak kay Japay. Oh, di papa. Hello, papa. Ikaw na yagpadara, yung mga numadisgrasya ka. Apay nga mo yo, papa. Sursurutan da ka di? Ada kitilikodam. Unang peso. Papa, saan da ko man napagtaktakan pa eh? Isardan yung timang sursurot kanya. Kaya tamay sagmag ka di papanam. Iswasurutin ka. Papa! Apo, amunan ti mga ayo to'y anak ta Clarence. O nga Rod. Guwapo, imala kanyak nga amana. Naman, gwapo. Barang no santo asikat ti umalaan na iti ugali. Ha? Taapay. Kapo, tadyak kaya't ngagbalin at takrot ti anak ta. Kaskan ka. Clarence, di mo laan mo. No kasano ti panagbabawi, iti saan ko apan ang ilaban ti ayat ko king ka. Agsangitin ti anak ko. Ni kita ang mga na puno ti diaper na. Oh, sige, sukatak. Ti anak ko na ya. Aglampay lang da ito. Igapo tanda nga dali na. Oh, isunan. Sabande. Nanday ti anak ko na yan. Adak, pagawin mo ni Nicole. Tama nga nagpirpiro ka ng ti asawa na. May ayo launay ang mga upay ti anak minanang. Bayan nyo ka tilatang. Ang ama nga nagpirpiro ka ng daitan. Makamon to na agsong pati ti asawa na inton agkawit iti balay da. Sige nanang, panawan kayo pa dito eh. Ay, Diyos ko. Di mo ko maipalubos ang maring maranti na katilimang nga ayat ti anak ko, kindi Nicole. Agkat katawa mo na ni baby. Wan, kaputa na sukatan ti diaper na. Makaya-ayo talaga to'y anak ta. Alang, itid mo kanya akong tagatasan. Mabisin daytan. Awanan kayo ikibain! Ayok kayo! Ayok ka ba po eh? Nicole, ay pagarpa si kamit na dati kirita ti asawa! Cheryl! Ikapatam ni Clarence! Ikapatam! Hanya ka na ya! Kunak na ipatam ni Clarence! Di mo danglan! Ito ti panang ipapan mo nga da relasyon mo ito ah! Hindi ba po pala ang relasyon niya? Hindi na ito po pa! Buti ebidensya tiki naman ang lilipat niya! Nandiyan na kami ko ba? Ang relasyon mo di asawa! Panayan ka!
Cheryl! Kararag mo lang ang nagbiag ti asawam, Nicole. Tanamatay. Saan kayo ang mapakawan ni Tidradya Clarence? Papa, aksidente, ti pa nagputong ti palnog. Iso na yung ipabasol kini Clarence. Di mong ikalintigan, Radya, a babae. Papa, bito, ti pa nang ipapanti anak yo. Nga dapat lang relasyon mi kini Clarence. No kuma, saan na nagbalin ang darasudos? Naliklikan ko mahaati kasto na pasamak, Papa. Nuad na bidot ti anak ko. Dakdakkel ti bidot mo. Tanong ko maimbagang miding at dala si Kugam sakbaya nag-asawa kayo. Saan ko maanapasamak ti kastoy? Pakawandang, Papa. Nun limit ko ti amin. Diyak kaya't ngamin nga na masauyo kanya. Iso, kinaykayat ko ngayon limang kada kayo. Nicole, abalayan. Nakapuutan ni Cheryl. Ha? Diyos ko. Agyaman na. Diyos ko, yaman na. Umay kayo, Papa. Intayon ti ayan ti asawak. Tayta, nairubot kong nagitarwatan niya nga kina. Mapan kami itong iti-enti kinasarita kapag luganan niya mga itulod kada kami di terminal. Clarence, Nanang, sigurado ka kate iti ipapanyog panagnaid pay lang iti anak mo, J.B. Cole. wen nanang, umadayo kami pailaan iti anak ko dito eh. Amangan na maulit din apasamak. Akan andat kayo ichay, anak ko. Wen nanang, awan ti pagdanagan nyo, takabsat yung ti pagdagosan mi iti Bicol. Sa bagay, naanos ni Antim Asimio na kan nasingpat-mat na kiti kakasinsin mo. Ay, natalnamat ka ti panunot ko. No ichay ti pagpainga nyo iti apo ko, anak ko. Kurang masana ko na makabuot pa, Nicole. Tayta ti pagkunaam, anak kasaysaya ti Diyos, Cheryl. Tadiningag na matlaang dagiti kararagbi. Talaga kate, ngawanin ti relasyon nyo iti tay Jaya Clarence. Mabaling ko nga isa pata. Awan, Cheryl. Tidang anak mi ti makagapo. No apay anak kita nak iti balay ta. Ito na kempagag. Kaya't ko abaliwan tayo sa sarita, Nicole. Sige, Cheryl. Ikarim laki di. Asaan mo nasaktan ni Clarence? Wan, sana. Kan si Papa Lubos ako na mabisita. Kan maupam ti anak mo. Agyaman ak, Cheryl. Ataw maawa kita cellphone mo. Amang ano ni Clarence, tayta. Kitakman. Saan nga iso? No dikat ni Nana Dolores ng inana. Mabitlaan nga. Tasong batak ba yan? Hello, Nana Dolores. Anya? Ni Clarence? Napanijay Bicol? Kadwa na ti anak mi. Abalayan, Cheryl iha. Siguro kat natal na nga tamot itan ti panunod nyo. Ta voluntaryo nga imadayon ni Clarence akadwa na ti anak na. Mama, no saan da ko mga matayo iti anak na? Kaya't ko kumaabaliwan ti panagsasarita ng ita. Saan ang malabas na ita? Urayam ti panagsublida. Kat isunto ti panagsasangoy manan. Basta ikare masana na maulit tinabasama. Uwan, Papa. Nupay na sakit tinakap ko. Ang naiya dayo ti anak ko. Pilitak nga awatan. No iso ti pagtalnaan ti panunot ni Cheryl.
Kasapay lang ko ma, ta iti pa naglabas dagiti aldaw. Kat ininot matlaang amaawat, ken masursurum nga ipatagti anak ko, Cheryl. Kasapay ko ma, tamapakawan munto mati mo na nga inayat ko ang babae. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.